Relasiona ho komemorasaun loron ezisténsia Polísia Nasionál Timor-Leste nian ne'ebé sei hala'o ba dala 25, tuir kalendáriu sei hala'o iha loron 27 fulan Jullu ne'e. Ho lema Hamutuk Ita Hametin Konfiansa. Sábadu fin de semana ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho komunidade sira hala'o atividade marsa saudavel la'o ain hahú husi diresaun Praia dos Coqueiros, Pantai Kelapa, Comoro, Fatuhada to'o iha Lecidere. Aleinde atu hadook mós moras oioin sira husi kada pesoál ida-idak nian. Iha diskursu, Ministériu Interiór Francisco da Costa Guterres parabeniza patrosinadores hotu tanba bele fó ona kontribuisaun hodi realiza atividade to'o remata. Maibé ida-ne'e atu komemora loron NTL 25 anos, sobre maka governu nian hakarak parabéns ba PNTL, ke sia semua. Maibé aproveita kedas ona atu hato'o mós parabéns, no agradese mós ba sponsor sira hotu, sponsor sira ne'ebé mak fó apoiu para ita bele selebra, ita bele hala'o atividade ne'e tanba atividade ne'e ba ita importante, oinsá ita bele hakbesik polísia ba iha komunidade, husi atividade sira ita bele envolve sira para atu bele hola parte. Tanba seguransa ne'e la'ós polísia nian de'it, mas seguransa ne'e ita hotu nian. Ita hotu nian, ita hotu koopera, kolabora, para atu bele hametin liután pás no estabilidade, atu nune'e dezenvolvimentu bele la'o ho di'ak liu. Antes ne'e, komisaun organizadór sira konsege organiza atividade balun hanesan jogu futsal, voleibol, tenis meza, marsa unida, boxing no inklui atividade seluk balun. Partisipa iha atividade marsa saudavel ne'e mai husi Vise-Ministru Saúde, Ministru Interiór no konvidadu sira. David Gonçalves, GMN.